Gengh tov muoz-doic buv duqv ganh naaic fienx siang benx mbiouh jeic yiem ziangh hoc guiex camv cingx ninh jiemv deic-bung taaih yunh saengv daaih jaa-ndaangc zoux ganh công nghệ thông fienx jiemv naaic fiou-jengv maiv maaih, zoux ganh khoa học kỹ thuật bieqc fiou-jengv dorh hlang chất lượng huox, maaic huox jiem gorngv nền tảng số caux dengv bieqc zoux duqv maaih mengh dauh. Duqv naaic beiv borng bun camv cingx ninh hingh duqv zoux ganh naaic dorh hlang siouv nyiemc bun biauv nyuoqv borng buonc dorh maaih jaa-dingh xã hội bun deic-bung. Hoi sic duqv nghề kinh doanh online gorngv nyungc huov nyanc, ganh deic huox maaih jangx buov deic-bung nyei. Daauh 2023 dorc Bùi Thị Hải Yến đả cám ziangh liemh hợp tác xã fiou-jengv caux maiv maaih dịch vụ bản Việt hợp tác xã maaih siec thành viên. Corc bieqc fiou-jengv maiv maaih hangh lauh gorngv nyungc zuov fiou-jengv huov nyanc. Yiem naaic zorqv fiou-jengv maiv maaih hangh lauh beiv qiemx zuqc liouh dengv bieqc dorh mingh fouv hợp tác xã. Liouh dengv bieqc hợp tác xã mingh faaux. Ih zanc camv sic yiem naaic sic houc zoux hợp tác xã đả duqv số hóa, đặc biệt beiv gitv borqv maaic huox. Gorngv nyungc huox wuov hợp tác xã nyei duqv maaic jiem website, Facebook, TikTok caux gorngv sàn thương mại điện tử. Guiex gorngv gengh naaiv camv kaeqv horngh hiuv taux huox wuov hợp tác xã nyei beu bun maaic haih horngc jiem gu'nyuoz caux ga'nyiec saengv. Lomh nzoih gorngv fangx video naaic duqv mienh mangc yietv camv. Naaic se maiv maaic huox online caux duqv jipv nyiemc yietv go taux Kiu Nam Bung dorc ninh mbuo wuonc hnangv jiem fatv caux jongh beiv louc liouh naaic se dorh mbuo duqv camv tim. Ganh naaic eix leiz mingh faaux zoux jaa-dingh camv cingx ninh Linh Sơn xã Pầu Tong Taiv Junh đả cám liepc sic ganh deic fangx jaa-dingh zoux ganh khoa học kỹ thuật bieqc fiou-jengv. Camv deic fangx bun siouv nyiemc hlang caux mingh faaux, borng buonc douc maaih sic zoux bun mienh lao động jiem deic-bung. Koi jienv liouh dorh maaih mengh dauh caux jienv longx, ninh mbuo congx buangh camv kouv mingh deic nyaanh gorn, khoa học kỹ thuật, maaic huox, zoux ganh công nghệ thông fienx. Ih zanc beiv yie ndaang zoux i deic fangx uix jai caux zungv biaix lukc jungv. Deic fangx zungv biaix lukc jungv ndaang yiem ziangh hoc zoux seix hnangv naaic buangh kouv mingh deic nyaanh gorn caux kỹ thuật zoux. Gorngv louc kouv wuov gorngv đoàn viên cingx ninh daaih duqv gorngv cơ quan, đoàn thể dorh mbuox jungh jauv zoux mingh chính sách, hoqc doqc mingh jungh jauv dorh mbuox gorngv jungh jauv zoux ganh goiv douc sou yiem ziangh hoc liepc sic. Duqv naaic beiv dengv bieqc zoux jaiv nqoi bun gorngv đoàn viên cingx ninh. Yiem nhiệm kỳ 2023-2028, saengv đoàn Taiv Junh dorh cuotv chỉ tiêu cuotv qaqv zoux borng tengx 2500 sáng kiến buov đoàn viên cingx ninh duqv zoux ganh tongv guiex jiex jungh jauv hnangv borng tengx deic nyaanh gorn, hoqc doqc juiz jaa tiến bộ khoa học kỹ thuật, dorh mbuox mingh chế độ chính sách. Yie taux hnangv mingh gorngv deic fangx ih zanc naaiv jongc hnangv chính sách buov guoqv zaangc nyei, buov saengv nyei, bun ndouh saaix cingx ninh liepc sic bun đoàn viên cingx ninh. Tổ chức đoàn ndaang dorh cuotv camv nzunc saaix hnangv saaix benx biouv jeic cingx ninh fiuv ninh, nzunc saaix liepc sic fienx siang jiepv naaic đoàn viên fiuv ninh, horqc saeng sinh viên, yiem gorngv horqc dorngh domh horqc trung ương đoàn, hội sinh viên jongc douc maaih nzunc saaix liouh jangx liemh gorngv nhóm đội jiu hnamv khoa học caux gorngv huox khoa học. Ganh naaic mingh faaux maaih cui henv ganh naaic gong sic nghiên cứu khoa học, fienx siang công nghệ, zoux ganh gorngv kỹ thuật công nghệ bieqc fiou-jengv caux jiem nyanc homv mbuo baan mienh lunx. Ganh nqaang naaic, naaiv beiv huox ginc liouh baan mienh lunx jipv nyiemc siemv ganh công nghệ 4.0, ganh bieqc gong sic công nghiệp hóa hiện đại hóa mbuo guoqv zaangc caux weic nyiemc bieqc louc jaa-dingh lomh zuangx.